Bahkan dâri jhuko' tasè', dhika maso' najis. Dhâddhi, mon jhuko' tasè', ghilo' èrabâdhin, ghilo' èbuwâng, no, anu, kessa, bisa nyebbhâbbhâghi dâ' ka najissa sè èkella. Kecuali bi' ulama mangkèn èsapora manabi jhuko' kènè'. Mon jhuko' kènè' nèka makè lo' èbuwângnga, perro' dâlem bân cemmer sè è dâlem, bâdâ ulama sè ma'fowaghin. Nèka sè kènè'. Bân khilaf ulama, enga' napa jhuko' kènè' sè èsapora makè lo' èbuwâng cemmerra? Bâdâ ulama adhâbuwâghin sè èkakan bi' tolangnga. Dhâddhi, bâ, kodhu no'-rèno' sè èsapora nèka. Mon sè kènè'. Bâdâ ulama adhâbuwâghin, èngghi, sè lo' lebbi dâri tello' ghârighi'. Jhuko', dhâddhi mon pèndhâng nè'-kènè' lo' sampè' tello' ghârighi', bâdâ ulama makè lo' èrabâdhin nèka soccè. Èngghi, kola endâ' la kakan bi', èngghi, bi' lem-dâlem. Nèka lo' anapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, faqad qala al-imam al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa 'ulumi sa'iris salihin fid dini wad dunya wal akhirati, amin. Qala faslun, panèka pèsa'an. An-najasatu tsalatsun, dhinèng pan-bârâmpan najis, tsalatsun panèka tello'. Dhâddhi, semakin maso' dâ' pembahasan tentang du'umma najis. Sè tantona bhâkal èbahas hokomma bân cara nyoccè'è dâri najis-najis sè bhâkal èterrangngaghi ka'dinto. Ulama è ka'dinto è dâlem adu'um najis, ko' mungkin adu'um bârnana. Karna bârnana najis è dâlem kabâdâ'ân ka'dinto bânnya'. Aèbuwân jutaan, bahkan miliaran. Mangkana samangkèn èdu'um dâri ponapa, na'? Dâri segi hokom. Ternyata, èngghi, hokom najis ka'dinto, è dâlem bab syariat, è dâlem èlmo agama, ka'dinto èdu'um tello'. Sebbhut ka'dinto mughallazatun, najis sè èpaberrâ', wa mukhaffafatun, bân najis sè èpadhâmmang, wa mutawassitatun, bân najis sè partengnga'an. Ka'dinto èkoca' najis berrâ', dhâmmang, bân najis partengnga'an otabâ dheng-seddheng, lo' berrâ', lo' dhâmmang. Ka'dinto maksoddhâ èpaberrâ', èkoca' najis mughallazah berrâ', berrâ' è dâlem hokomma bân carana nyoccè'è. Nèka sè èmaksod. Mukhaffafatun èpadhâmmang, artèna dhâmmang è dâlem carana hokomma bân cara nyoccè'è. Dan nèka jhughân partengnga'an è antarana sè berrâ' bân sè dhâmmang è dâlem hokomma bân carana nyoccè'è. Nèka sè èmaksod. Oke. Èbitong langsung tafsir samarèn ka'dinto. Napa'an najis ka'dinto sè berrâ', sè dhâmmang, bân sè partengnga'an. Èawwalin dâri sè palèng berrâ', al-mughallazatu najasatul kalbi wal khinziri wa far'i ahadihima. Dhinèng sè èpaberrâ', oke, najis sè mughallazah sè èpaberrâ', berrâ' carana bân berrâ' hokomma, najasatul kalbi panèka najis patè', wal khinziri bân cèlèng. Termasuk padâ bi' cèlèng babi. Karna cèlèng ka'dinto duwâ', bâdâ sè alas, mangkana èkoca' cèlèng, babi hutan. Dan bâdâ sè lakar ghellâ' lo' ngalas, tapè èobu bi' orèng, èngghi bi' orèng, èngghi. Nèka èkoca' babi. Nèka sè maksod khinzir. Wa far'i ahadihima bân budhu'na sala sèttong sè duwâ'. Èngghi. Budhu'na patè' bân cèlèng ketika apolong bi' hewan laèn. Nèka sè maksod. Amma mon budhu'na patè', patè' bi' patè', rèng bi' patè', èngghi patè'. Cèlèng bi' cèlèng, rèng bi' cèlèng, èngghi cèlèng. Babi bi' babi, rèng bi' babi, èngghi babi. Sè maksod ka'dinto babi kabeccè'an bi' embe' saompama. Dhâddhi, mangkèn atoro'a kanapa budhu' ka'dinto? Napa atoro'a dâ' ka budhu' embe' sè èngghâ soccè? Napa èangghebbhâ budhu' babi sè èngghâ najis? Mangkèn ka'dinto èdhâbuwâghi è dâlem bab najis maka atoro' dâ' sè berrâ'ân. Dhâddhi, mon bâdâ sala sèttong sè jhânten bân sè bâdina dâri patè' otabâ cèlèng, maka budhu' ka'dinto noro' dâ' ka sè berrâ' hokom. Makè la lebbu embe'. Èngghi, bâdâ embe' èsakè bi' bhâji'. Bi' napa? Bi' babi. Otabâ embi' kabeccè'an bi' patè'. Ngandung ongghu pas kalowar embi'. Dâremma hokomma? Pagghun atoro' dâ' ka sè berrâ'ân. Oke, baik embu'na otabâ emma'na, otabâ korbi lakè' otabâ korbi binè'. Mon bâdâ sala sèttong korbi binè', korbi lakè' kènto najis mughalladhah, maka budu' kènto makè la arobâ sè soccè. Arobâ embi', arobâ, oke. Bân semacam, makè kènto atoro' dâ' ka sè berrâ' hokom. Oke. Nèka sè maksod. Mon sè pertama, parlo èkaonèng bahwa sadhâjâ juz'è patè' nèka najis. Buluna, kolè'na, dhâghingnga, tolangnga, jhâila, copana, aèng matana, sadhâjâ najis mughalladhah. Berrâ' bân abâk sara cara nyoccè'è. Dhâri kajughân cèlèng bân babi. Èngghi. Buluna, kolè'na, copana, aèng matana, pellona, bân sadhâjâ juz'è dârâna. Èngghi. Anèka sadhâjâ najis mughalladhah. Najis berrâ'. Terros, anèka sè najis mon sè beccah. Copa. Beccah otabâ bi' beccah. Copa, otabâ ota', otabâ jhâil, otabâ èngghi pello, bân semacam. Amma mon sè kerrèng, otabâ bi' kerrèng enten, lo' osa soccè. Sampèyan nyeddhing patè'. Tanang sampèyan kerrèng, nyeddhing dâ' ka juz'è patè' sè kerrèng, buluna. Adâ' pellona, adâ' napa, padâ kerrèng. Enten lo'na. Kerrèng bi' kerrèng nèka soccè. Ulama èdhâbuwâghi jaf ala jaf tahir bila khilaf. Jaf ala jaf tahir bila khilaf. Kerrèng nyeddhing dâ' kerrèng, anèka soccè kalabân tanpa khilaf. Dhâddhi mungkin coma bâdâ tolangnga babi kerrèng, ètegghu' bi' sampèyan. Sementara sampèyan adâ' pellona neng ghârighi. Adâ' pello, adâ' beccah, adâ' aèng, nyeddhing dâ' tolangnga babi sè lakar kerrèng kèya. Dâ' buluna babi, buluna patè' sè kerrèng kèya, enten. Nèka sè maksod mon bâdâ sala sèttongnga dâri antarana sè nyeddhing bân sè seddhing beccah otabâ bâdâ beccana. Amma mon aèng matana, otabâ dârâna, otabâ otana, otabâ pellona, otabâ èngghi, sampèyan tanangnga beccah, nyeddhing dâ' ka juz'è patè' sè kerrèng. Pagghun kènto najis. Najis mughalladhah. Pon. Termasuk padâ bi' patè' bân cèlèng, budu'na sè duwâ' ketika kabeccè'an bi' hèwan soccè. Wa far'i ahadihima. Oke, kèngèng anèka bânnya' hokom budu'na bhârâng odi' kènto. Atoro'a ka embung napa atoro'a ka emmang? Atoro'a dâ' korbi lakè' otabâ atoro'a dâ' korbi binè'? Nèka bânnya' tafsilan. Setiap tafsilan bhidhâ hokomma. Sè partama, bi' ulama èdhâbuwâghi, ana' nèka noro' dâ' ka emma' mon nasab. Bab nasab manossa otabâ hèwan, dhâlem bab nasab nèka noro' dâ' ka korbi lakè', dâ' ka rèng seppo lakè'. Dhâddhi, saompamana mon bâdâ Habib, arajhi orèng binè' biyasa nga' kaulâ bi' sampèyan, pottrana dâ' remma, dhâlem bab nasab noro' dâ' ka Habib. Termasuk turunan keluargana Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè maksod bab nasab. Atoro'na dâ' rèng seppo lakè'. Oke. Dhâddhi, mon pas ternyata bâdâ rèng lakè' arajhi ipa, atas pendapat sè ngollèyaghi, la khilaf ulama. Napa ollè napa bhunten arajhi ipa nèka rèng lakè'? Khilaf. Oke. Manabi walina ngèdhi'in, bânnya' ulama sè ngessa'aghi. Nèka pottrana dâ' remma, pagghun bânnè ipa. Pagghun orèng biyasa. Oke. Ketika èman mon syarifah kènto, sè ghellâ' non bânnè syarifah, alakè rèng biyasa, èman na' potona lo' dhâddhi Habib. Karena bab nasab, na' poto kènto atoro' dâ' rèng seppo lakè'. Dhâlem bab nasab. Dan kajughân mon pas ternyata bâdâ ana' rajâ. Oke, rajâ arajhi orèng biyasa. Maka dhâlem bab nasab kèya pottrana rajâ, ana' rajâ, toronan raddhin. Oke. Nah, nèka jhughân saterrossa, nèka dhâlem bab nasab. Namong è dhâlem bab merdeka otabâ kabudhâ'ân nèka atoro' dâ' embu'. Atoro' dâ' ka embu'. Nah, karena mon ternyata, èngghi, mon ternyata bâdâ orèng, èngghi, bâdâ orèng abinè budhâk, pas andi' ana', maka ana' kènto maso' budhâk. Maso' budhâk. Mangkana orèng lakè' sè merdeka kènto lo' èanjurraghi abinè budhâk, mon kèng ghi' andi' biaya, ngo' abinè orèng merdeka biyasa. Nèser na' potona laghi', na' potona sandhâ bi' dhâddhi budhâk. Jadi dhâlem bab kamardikaan, dhâlem bab budhâk bân kamardikaan atoro' dâ' ka embu'. Dan kajughân dhâlem bab akhlak. Ulama èdhâbuwâghi akhlak nèka atoro' dâ' ka embu'. Mangkana nya'-bânnya', èngghi, kecuali bi' emmang èdidik lagi. Nanti embu' kadhâng sabâb anapa? Sabâb bhâji' kènto 9 bulân. Sèttong detak jantong bi' embu'. 2 taon nyoso dâ' ka embu'. Dârâ dâging, mangkana embu' kènto. Mangkana rèng lakè' pakon nyarè rèng binè' sè bhâghus. Karena poton lagi akhlak bânnya'. Bânnya' atoro' dâ' ka embu'. Mon embu' cerrè', ana' cerrè', kan. Mon embu' sengngèt, ana' kèng sengngèt. Oke. Karena lembab akhlak. Karena sè ngandung 9 bulân embu'. Tidârâ, deggu bâjantong, bân bâtek kènto la kala. Oke, kadhâng lo' padâ bi' emma', jarang sè padâ bi' emma'. Bânnya'an padâ bi' embu'. Kecuali bi' emmang lagi èdidik, ètabâng, bân samacem. Oke. Bân polè jhughân, oke. Mon lembab zakat, atoro' dâ' ka sè dhâmmangan. Nah, zakat kènto kan bâdâ zakat sè berrâ', bâdâ zakat sè dhâmmang, bâdâ zakat sè seddhengngan. Enga' zakatta onta, zakatta sapè, zakatta embe' kan laèn. Zakat embe' lagi mon andi' bânnya'. Mon zakat onta kan lèma' la wajib zakat. Nah, samangkèn bâdâ onta, kabâcca'an bi' sapè. Atoro' zakat napa? Atoro' dâ' ka zakatta sapè, karena dhâmmangan zakat sapè tèmbhâng zakatta onta, lembab zakat. Oke. Bân, oke. Bân dâ' ka napa bâdâ, èngghi, bân dâ' ka palèng mandhâbhâ, èngghi, palèng mandhâbhâ emma' bân embu' è lembab najis, kan. Dâ' ka sè lebbi èna. Dhâddhi, mon bab najis, nèka bâdâ bhârâng soccè, kabâcca'an bi' bhârâng najis. Patè' kabâcca'an bi' embe'. Patè' rajâk bi' embe' kènè', kabâcca'an, pak, rembi'. Nèka atoro' dâ' sè lebbi najis. Dhâddhi kènto pagghun ana'na patè', makè la bentuk embe', kèsè seddhing pagghun najis. Padâ bi' najissa patè', makè la budhung kalowar padâ bi' budhung embe'. Nèka sè maksod. Oke. Oke. Wa far'i ahadihima. Terus, "Wal mukhaffafatu baulus sabiyyi alladzi lam yat'am ghairal labani wa lam yablughil haulaini." Dhinèng najis dhâmmang panèka kemmèn na'-kana' kènè' lakè' sè ta' ngakan dâ' kalaènna aèng soso, bân ta' dâpa' ponapa bhâji' lakè' ghellâ' dâ' 2 taon. Nèka najis dhâmmang. Najis dhâmmang, lebbi dhâmmang cara nyoccè'è. Èngghi, nèka dâ' remma duwâ' saradda kodhu kemmè. Mon padâng, atabâ ota, atabâ dârâ, adâ' bhidhâna bhâji' lakè', bhâji' binè', rèng towa, rèng ngodâ, sadhâjâna padâ najis. Najis pangnengnga. Namong khusus kemmè, na'-kana' lakè', sè lo' dâpa' dâ' ka 2 taon, kor ghi' lo' adhâ'âr pa-ponapa. Kèng ghi' aèng soso, nyoso kembung, atabâ aèng, ghi', atabâ èberri'in susu, anèka dâ' remma najis dhâmmang, guys. Anapa bi' syarè'at èpadhâmmang? Karna biyasana rèng lakè' kènto ghâmpang nyembhân. Na'-kana' kènè', laènan bi' na'-kana' bi' orèng binè'. Mangkana mon kemmèna orèng binè' ka'dinto pagghun padâ bi' kemmèna rèng rajâ. Bhâji' binè', meskipun la lo' adhâ'âr pa-ponapa, meskipun lo' dâpa' 2 taon, meskipun kèng adhâ'âr susu malolo, mon bhâji' binè' padâ bi' rèng rajâ. Kan rèng binè' kènto biyasana lo' patè kala' bi' rèng-orèng. Tapè mon rèng lakè' sakejjhâ' nyembhân, sakejjhâ' èciom. Bahkan mon neng Arab rèng binè' kènto, na'-kana' kènè', èna atabâ katodusan mon nyembhân rèng laèn. Mon Madhurâ biyasa, kadhâng makè ana'na orèng kor raddhin nè'-kènè' lè ciom, pos-pos. Mon rèng Arab katodus mon na'-kana' binè'. Nèka neng Arab. Arè binè' tangana cè' èpangko nèka todus. Karna binè'. Dhâddhi rèng binè' kènto la kan neng dâlem adat, atabâ kabiyasaan rèng Arab, biyasana lo' patè tegghu' bi' rèng-orèng. Mangkana kemmèna, napa, èpaberrâ' hokom kemmèna padâ bi' kemmèna rèng rajâ. Karna jarang ètegghu' mon na'-kana' binè'. Mon na'-kana' lakè' sakejjhâ' nyembhân, sakejjhâ' nyembhân, sakejjhâ'. Bahkan, èngghi Kanjeng Nabi biyasa. Bâdâ pan-bârâmpan sahabat ètolès asmana ghi' bhâjing akemmè neng pangkona Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pan-bârâmpan sahabat ghi' bhâjing lambâ' bi' abana èpadâteng, ècabisaghi dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi èparèngè korma, èdu'aaghi. Paghi lo' nyèngghâ nyata akemmè. Dhânya ètolès bi' para ulama. Asmana sahabat, nè'-kènè' sè ghi' bhâji' sè nyapo' du'ana Kanjeng Nabi bân sempat akemmè neng pangkona Kanjeng Nabi. Oke. Bân toman sèttong bâkto, èngghi, na'-kana' kènè' nyembhân bi' Nabi pas akemmè. Embung dâri takerjhât sampè' nyentak. Ya, Nabi dhigghilin. Bâ'eng sè nyentak ka ana'na rèya, èngghi, lebbi sarè tèmbhâng sè akemmè ka sèngko'. Kemmè bisa èsoccèn, tapè bâ'eng sentaghân. Oke. Sè nyontak dâ' ana'na ghellâ' takerjhât ana', arè bisa jadi sampè' taonan èkabâris. Na'-kana' kènè', oke, na'-kana' kènè' hokomma, oke. Èpadhâmmang, sampè' kemmèna na'-kana' kènè', pokok na'-kana' kènè' lakè'. Nèka sè maksod. Oke, bân, oke. Nèka duwâ' saradda, na'-kana' kènè' lakè', oke, sè ghi' bâji' sè lo' dâpa' omor 2 taon, bân lo' èdhâ'ârin pa-ponapa. Kecuali èdhâ'ârin ghung-tangghung lo' anapa. Mon teppa'na sakè' malolo èbèrri'in ghedhâng. Nèka bâdâ bâji' ghi' lo' dâpa' 2 taon, susu bân arè. Kèng mon sakè' èbèrri'in ghedhâng bi' embu. Atau mon sakè' èbèrri'in obât, dâremma lo' anapa. Nèka padâ bi' bâji' sè lo' adhâ'âr pa-ponapa kecuali aèng soso, aèng soso malolo, atau susu malolo, sehingga kemmèna pagghun dhâmmang mukhaffafah. Oke. Oke. Wal mutawassithatu sairun najasat, dhinèng najis pangnengnga panèka sakarèna pan-bârâmpan najis. Laèn najis sè patè' bân cèlèng sè berrâ', laèn najis kemmèna na'-kana' kènè' lakè' sè lo' dâpa' omor 2 taon bân lo' ngènom, bân lo' ngakan laèn aèng susu, anèka èkoca' najis pangnengnga. Maka maso' sadhâjâna kènto. Kemmèna manossa, sè bânnè na'-kana' lakè' ghellâ', na'-kana' binè', orèng towa, atabâ cemmara, èngghi, cemmara hèwan, ota, dârâ, bân samacem. Èngghi. Anèka sadhâjâna maso' najis. Bân, èngghi. Najis, ka'dinto è dâlem bhâsa Arab, èkoca'aghi dâ' sadhâjâna bhârâng sè èanggep kotor. Sè èanggep kotor èkoca' najis. Najis, najisun, nèka bhârâng sè èanggep kotor. Makè sèttè èkoca' najis, ghâllu. Dhâddhi bhârâng sè èanggep kotor, baik paddhâng otabâ lo' paddhâng, èkoca' najis. Akhlak jhubâ', cerrè'. Bhârâng sè èanggep jhubâ' bi' orèng. Napa bhâi, nèka èkoca' najis. Namong dâlem bab èlmo fikih, dâlem bab hokom syariat, makè èkoca'aghi, èngghi, najis ka'dinto, èngghi. Bhârâng sè èanggep kotor bân nyegghâ dâ' essana bhâjâng. Bhârâng sè èanggep kotor, mon èghibâ, dhâddhi sabâb dâ' kabâttalla bhâjâng. Nèka sè èkoca' najis. Dhâddhi bisa lo' essana, napa bhâjâng manabi èsam. Oke. Bân, èngghi. Èbitong bi' ulama, èngghi. Dâ' ka sampè' dâ' ka èngghi, bitong ulama kènto najis bisa dâpa' dâ' ka 20. Dâlem bab bârnana, ghellâ' kènto abhânta hokomma kan tello'. Hokom berrâ', hokom dhâmmang, bân hokom seddhengngan. Namong kalabân bârnana kènto, èngghi. Sampè' dâ' ka 20 bighi'. Oke, sakadâr kemmè. Sè nyadhân na'-kana' kènè'. Kèng ghellâ' bhidhâna mon kemmè kènto dâ' na'-kana' kènè' sè ghi' lo' dâpa' omor 2 taon, bân lo' adhâ'âr kecuali dâ' ka aèng susu, èkoca' najis mukhaffafah. Kemmè sadhâjâna kemmèna, kemmèna bhârâng odi'. Anèka, èngghi, najis. Bân tamaso' padâ bi', napa, bi' kemmè, bâlikèr sè kalowar samarèna kemmè, èkaandi' orèng sè ghинèngan. Nèka hokomma najis kèya. Èngghi, hokomma najis. Mon, èngghi, mon la kalè èkayakin, bâlikèr kènto terbentuk dâri dhâddhi kemmè sè abhundhel, sè ghâli, maka sè najis. Mon terbentuk dâri bhârâng laèn, arè bânnè dâri kemmè bâlikèr. Engko' marè kemmè kalowar bâlikèr. Arè bânnè dâri kemmè, arè dâri bikinna bhârâng laèn, kèng teppa' dâ' kemmè. Maka èkoca' mutanajjis. Bisa èseccè'è. Mon ngakan, napa, maghi, pas nyata noro' dâ' ka. Jadi, mutanajjis nyamana, mon èseccè'è, dhâggi' èkantongè bisa, dhâggi' bâbâjâng. Tapè mon lakar ghellâ' bâlikèr kènto kaghâbây dâri kemmè atau bhârâng najis sè bâdâ è dâlem perro', mon lakar èkayakin nèka padâ bi' kemmè, najis. Polè jhughân tamaso' najis polè madhi. Napa madhi kènto? Aèng sè abâ' konèng bân kentel sè kalowar biyasana teppa'na syahwat. Orèng teppa'na syahwat kalowar, èngghi, bhârâng-bhârâng kentel. Èngghi. Bân, èngghi. Èngghi, nèka tamaso' madhi. Bâdâ polè jhughân wadi. Napa wadi kènto? Aèng potè kalowar, kadhâng samarèna akemmè, otabâ samarèna lesso. Teppa'na bhâdhân lesso bân lebbi-lebbi teppa'na marè ngangka' bhârâng berrâ'. Nèka madhi, wadi, kemmè, anèka najis. Polè jhughân tamaso', polè jhughân sè najis, padâng. Napa sè èkoca' padâng? cemmer sè kalowar dâri lobang sè budiyân, dâri dubur. Bentuk napa bhâi? Bentuk napa bhâi? Baik, èngghi. Èngghi, bân napa, bân, èngghi. Bân baik dâri napa, dâri bârâng hewan atau manossa, bahkan dâri jhuko' tasè'. Termasuk maso' najis. Dhâddhi, mon jhuko' tasè', ghilo' èrabâdhin, ghilo' èbuwâng, no, anu, kessa, bisa nyebbhâbbhâghi dâ' ka najissa sè èkella. Kecuali bi' ulama mangkèn èsapora manabi jhuko' kènè'. Mon jhuko' kènè' nèka makè lo' èbuwângnga, perro' dâlem bân cemmer sè è dâlem, bâdâ ulama sè ma'afwaghi. Nèka sè kènè'. Bân khilaf ulama, enga' napa jhuko' kènè' sè èsapora makè lo' èbuwâng cemmerra? Bâdâ ulama adhâbuwâghi sè èkakan bi' tolang. Dhâddhi, bâ kodhu no'-reno' sè èsapora nèka. Oh, sè kènè'. Bâdâ ulama adhâbuwâghi, èngghi, sè lo' lebbi dâri tello' ghârighi'. Jhuko', dhâddhi mon pèndhâng nè'-kènè' lo' sampè' tello' ghârighi', bâdâ ulama makè lo' èrabâdhin nèka soccè. Èngghi, kol endâ' èkakan bi', èngghi, bi' lem-dâlem. Nèka lo' anapa? Kol tello' nyarè. Namong, èngghi, biyasana mon khilaf nga' nèka ulama abâli dâ' ka adat bân kabiyasaan. Sè kabiyasaan èkoca' kènè', maka kènè', sè èkoca' rajâ, maka jhuko' rajâ. Èngghi. Namong mon abhânta ma'fu, bâdâ sabâgiyân ulama adâ' bhidhâna. Èngghi. Najis kèng ma'fu. Untuk jhuko' malolo. Bahkan makè rajâ bâdâ sè ama'fuwaghi. Dhâddhi mangkèn mon enga' neng man-ka'imman kaulâ bi' sètan mangghi jhuko' rajâ bân ternyata bi' orèng lo' èbuwâng. Èngghi lo' èbuwâng perro' dâlemma, kèng ngala' sè ma'fu nèka jhâ' sa'-kasa' la kakan, ta'? Èngghi. Nèka sè maso'. Èngghi. Nèka, èngghi, termasuk dâri bârâmma najis. Termasuk polè jhughân, èngghi. Maso' najis patè', maso' najis polè jhughân cèlèng, kalabân sadhâjâ jhus sè duwâ'. Polè jhughân termasuk padâ bi' sè duwâ', budhung sè duwâ'. Polè jhughân termasuk najis napa? Aèngnga poro. Sè lakar ghellâ' aobâ bân abâu bâceng kalabân padâ bi' porona. Nana, dârâ, rokem bân samacem kassa' najis. Polè jhughân termasuk dâri bârâmma najis, napa, essèna bâdhuk è dâlem. Dâri bârâng odi', embe', sapè, manossa, napa, essèna perro' nèka. Polè jhughân maso' najis. Termasuk najis polè jhughân ota. Karna ota ka'dinto acampur kalabân dârâ sè aobâ dâ' ka bârâng-bârâng bâceng. Èngghi. Polè jhughân termasuk polè najis napa? Okèk, kakanan sè ampon dâpa' dâ' ka dâlem bân è anu polè, bân è ota sè è dâlem. La dâpa' ka kanto. Nèka biyasana bânnya' èkaandi' sapè, ta' èngghi, sapè. Èghâlungan sakejjhâ', pa', è anu polè, èpakalowar polè, èkakan polè. Sapè nèka kan biyasana. Bârâng sè bâdâ neng seddhi'na ghârrungnga, è bâbâna ghârrungnga, la ampon dâpa' ka dâlem, èpakalowar polè. Nah, nèka maso' najis. Namong, untuk orèng sè palako sapè bân samacem, bâdâ ulama sè ma'afwaghi. Bâdâ ulama sè ma'afwaghi. Oke. Polè jhughân termasuk polè jhughân bârâng najis, sadhâjâna bârâng anyong sè mamabu'. Bârâng mabu' sè anyong, towa', bir, napa kabbhi, pokok bârâng sè mabu' sè bentuk anyong, bentuk cair. Amma bârâng mabu' sè bentuk ghâli, enten lo' najis. Padâ haram sè duwâ'. Kèngèng la bânnè pas halal, enten. Sadhâjâna bârâng mabu' haram. Sè ghâli otabâ sè cair otabâ sè padat. Namong bhidhâna dâlem hokom bab fikih, mon sè cair najis, haram, mon sè ghâli ka'dinto soccè, cuma haram. Oke, haram cuma soccè. Oke, polè jhughân termasuk, oke, nèka bârâna najis. Termasuk polè jhughân najis, bârâna najis napa polè, sosona, aèng sosona bârâng sè lo' nèng kakan. Aèng sosona hèwan sè lo' nèng kakan. Apa, napa? Ghâjâ, ghâjâ bâdâ aèng sosona. Macan, macan lo' nèng kakan. Nèka aèng sosona najis. Dhâddhi bârâng sè lo' nèng kakan, èngghi, meskipun adzatnya soccè. Macan, ketthang, ketthang kan haram èkakan. Tapè aèng sosona najis, gitu. Dhâddhi, labanu ma la yu'kal, termasuk bârâng najis kèya. Aèng sosona bhârâng sè lo' nèng kakan. Polè jhughân termasuk, napa, termasuk najis bhâthang. Napa bhâthang kènto? Bhârâng odi' sè matè kalabân tanpa sembelli'an syariat. Dhâddhi, bhârâng odi' sè matè kalabân tanpa sembelli'an syariat. Embe', ajâm, sapè, matè, matè saèt, robbhu, bhâthang. Sadhâjâ bhârângnga lo' nèng kakan bân najis. Termasuk polè jhughân, kecuali bhâthangnga duwâ'. Napa? Bhâthangnga jhuko' tasè' bân bhâthangnga bâlâng. Nèka ollè. Nèka lo' èbelli, pagghun halal. Dhâddhi, manabi nemmo jhuko' tasè' ngambâng neng songay, neng tasè', nèka lo' nyama bhâthang, ollè kakan. Polè jhughân termasuk najis dârâ. Oke, termasuk najis polè dârâ. Bân, oke, nèka pan-bârâmpan bân najis manabi èbitong lèbât bârnana. Bân, oke, ulama abahas tentang najis ka'dinto, polè jhughân sering èbahas tentang ca-beccana farji. Ca-beccana farji, farji orèng binè'. Dan nèka, oke, ghellâ' bhârâng sè kalowar dâri farji orèng binè' kènto soccè napa najis? Sè bânnè kemmè, bânnè madi, bânnè, oke. Amma mani soccè, lo' termasuk najis mani. Samangkèn bhârâng becca sè kalowar dâri farji. Makè èhukum tello' bi' ulama. Oke. Bhârâng kènto, bhârâng sè kalowar dâri farji kènto, mon nyata dâri dâlem najis. Mon, èngghi, mon dâri lowar soccè. Khilaf ulama sè pertengahan. Kèmma pertengahan kènto, padâ pang dzakar, saokor dzakar orèng lakè'. Saokor dzakar orèng lakè'. Ulama bâdâ sè adhâbuwâghi soccè, bâdâ sè adhâbuwâghi najis. Èngghi, sè lowar kènto kèmma, manabi orèng binè' nèngkong, èkatèla' farji. Sè abukka' teppang èkatèla' teppang rèng binè' nèngkong anèka di luar. Kè mon ca-becca kalowar dâri kessa, soccè. Oke. Mon sè dâlemman polè ghân bâtessa dzakar, anèka khilaf ulama. Bâdâ sè nyoccaaghi, bâdâ sè anajisaghi. Mon kalowar dâri bhârâng dâlem, oke, sè dâlem la kala nyata, kalowar dâri sè dâlem, bânnè kemmè, bânnè madi, tapè ca-becca, anèka mah najis. Oke. Namong kènto, oke. Namong kènto è dâlem farji orèng binè' manossa, sè dâri binè' manossa. Oke. Amma dâri binè' hèwan laèn salaèn manossa, anèka najis kabbhi. Oke, nèka najis kabbhi manabi dâri dâlem. Nèka sè maksod, bân cara nyocè'èn mangkèn neng fasal saterrossa. Wallahu subhanahu wa ta'ala.